Ландшафтный дизайн осыпка Шепой диэн бу работа обучающийся МАУДа учебно-производственный центр руководитель Санников Вячеслав Иннокентьевич эмиэ сүрдээх аҥалыы өйү-санааны киллэрэннэр маһы бытарытаннар үрдэ үчүгэйдик оҥороллор эбит. Ону бу дьэ быйыл республикабыт Аҕа эрэ төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах бэрт үчүгэй киһи болҕомтотун тардар оҥоһууну оҥорбуттар. Маны чугаһатан көрдөххө бу кыраасканан кутаннар оҥорбуттар, аттыгар буоллаҕына бу манна илиибинэн маннык хайан көрдөхпүнэ бу мас бытархайдара сылдьаллар. Маны дьэ уопсай ойуутун маннык кырааскалаан оҥорбуттар бу Саха сирин сэргэтэ Саха Республикатын гербэтэ уонна дьэ бу 100 цифра ону таһынан Уонна бу дьэ сто лет ЯССР 1922 2022 диэн суруктаах бэрт үчүгэйдик толкуйдаан оҥорбуттар. 2022 сыл уонна 1922 сыл.